זאג נישט אז די וואך וועט זיין גרינגער. זאג נישט קיין הבטחות. שווערע פרקים, ווייסט אין לובאוויטש, לובאוויטש איז געווען משפיע ר' הענדל, הענדל ס'איז אפאר טעג צוריק ט"ו אלול געווען די טאג וואס איז התייסדות פון תומכי תמימים די ישיבה אין לובאוויטש, דער רבי רש"ב ח"י אלול, היינט ביינאכט איז די ערשטע טאג וואס מ'האט אנגעהויבן לערנען אין די ישיבה. איז די ערשטע משפיע איז געווען פון די זקני חסידים וואס נאך געווען ביים צמח צדק חתן רבי הענדל אין די קונטרס פון וואס די צמח צדק וואס די רבי רש"ב האט ארויסגעגעבן קונטרס עץ חיים אפאר יאר נאכדעם וואס עס איז געווארן די ישיבה געשריבן א קונטרס וועגן די מהות פון די ישיבה א לאנגע טיפע קונטרס האט געזאגט אז ס'איז געווען אין אנפאנג די די וואס האבן געווען אין אנפאנג האבן פארשטאנען דאס וואס די מטרה פון די ישיבה איז, די נייע קומען סתם אזא גוטע ישיבה זיי ווילן לערנען, זיי דארפן פארשטיין וואס די מטרה פון די ישיבה איז, נישט נישט סתם אזוי א פלאץ צו לערנען, על כל פנים איז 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 דא דארטן א הקדמה פון די שפעטער ווען ס'איז געדרוקט געווארן יארן שפעטער נאכאמאל א הקדמה פון זיין זון פון די פון די רבי ריי"צ. אז ער שרייבט דארטן אז דער קונטרס איז געגעבן געווארן צו די תמימים במעמד המשפיע הראשי דאכט זיך מיר ער זאגט חסיד העובד רבי חנוך הענדל נשמתו עדן ומשנהו איז געווען רבי חנוך רבי גרונם רבי גרונם איז געווען רבי גרונם איז מער באוואוסט אלס משפיע ליובאוויטש חסיד המשכיל שרייבט ער חסיד המשכיל קודם האט ער געקענט אלע חסידות סיי די געדרוקטע סיי די נישט געדרוקטע די כתבים וואס היינט איז געדרוקט אין די אור התורה פון צמח צדק ער איז געווען בקי אין די אלע זאכן מען זעט פון זיינע ביאורים אויף תניא עס איז גרויסע משכיל גרויסע ר' הענדל רופט ער חסיד העובד ווייל בעצם איז ער געווען אין כשרון איז געווען זייער א פשוט'ער אבער זייער א פנימיות'דיגע חסיד מען זאגט אויף אים איך ווייס נישט אויב ס'איז אמת ממש און מען זאגט אז ער האט גע ווען ער האט געלערנט פאר ליקוטי תורה עפעס איז געווען עפעס א ראשי תיבות וואס ער האט נישט געוואוסט האט ער געזאגט אז ס'איז א נאמען פון א מלאך. על כל פנים איז איז מען זאגט אז ר' הענדל ווען ער פלעגט פארלערנען תניא פלעגט ער נאר לערנען ביז פרק ל"ד. פון פרק ל"ה ווייטער ס'איז השכלה ס'איז נישט פאר מיר ס'איז נישט פרק ל"ה ווערט אסאך שווערער. אבער ס'איז גרויסע יסודות ליגט אין די פרקים. ס'איז גראדע געווען אז ס'דא א בריוו פון די רבי פון די לעצטע רבי. עמיצער וואס האט פארגעלערנט א שיעור תניא האט געוואלט אפשטעלן אויך ביי פרק ל"ד. נישט נישט ברענגט נישט די מעשה רבי הענדל סתם האט אזוי געטראכט. זאגט דער רבי אויב דו טוסט אזוי זאלסטו כאטשיג לערנען ל"ה ל"ו ל"ז ווייל דארטן ווערן נתבאר יסודות גרויסע יסודות אין אידישקייט שטייט אין די דריי פרקים. אקעי. אקעי לאמיר אנהייבן. סאו מ'האט געהאלטן אזוי, געהאלטן אז מ'האט גערעדט אזוי, וואס איז די ענין, שטייט אין די ינוקא זאגט אין די זוהר, עס איז דא דער גוף, דער גוף הייסט א פתילה, עס איז באמת דא די שכינה, אבער די שכינה דארף האבן שמן, אזוי ווי א נר דארף האבן שמן, נישט גענוג די פתילה אליין, וואס איז די שמן? עובדאין טבא, מצוות מעשיות. געפרעגט א שאלה, וואס איז שלעכט מיט די נשמה? זאל די נשמה זיין די שמן, וואס איז די נשמה? אזוי ווי מ'האט מסביר געווען. א נשמה, די גוף, אז די גוף קען נישט זיין שמן איז זייער פארשטאנדיג. אזוי ווי פאר פאר די זעלבע טעם פארוואס א פתילה גשמית קען נישט זיין די שמן פון פאר די פאר די ליכט, ס'דארף זיין ס'דארף אנקומען צו אויל פארוואס? פתילה איז טאקע א פיינע זאך אז ס'האלט עס די נר אבער ס'איז נישט א איידעלע כלי. אור אש בכלל פון די אלע דברים גשמיים איז אש פון די מערסטע איידעלסטע זאכן. די אש האט נישט די זעלבע וואג ווי א רעגולער דבר גשמי, ס'ציט אויכעט למעלה אלעמאל. מ'זעט אין אש מער מער רוחניות ווי מ'זעט אין אנדערע זאכן. טאקע בכלל אפילו בלשון בני אדם ווען מ'וויל רעדן וועגן רוחניות זאגט מען אור. דאס איז די לשון אור. אור. וויפיל ליכטיגקייט איז א איידעלע זאך. איז א מ'דארף זיין א פאסיגע מ'דארף האבן א פאסיגע כלי פאר דעם. דער ענין פון א א פתילה איז געמאכט געווארן פון א חומר גס, נישט קיין כלי פאר אש, על כל פנים אז די אש זאל זיין וואס ס'דארף צו זיין, די אש זך. שמן האט אין זיך מער, שטייט, האט אין זיך מער עפעס א עלולה צו זיין א כלי פאר פאר די ענין פון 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 אש, פון פייער. מ'זעט בגשמיות, שמן איז צף על כל דבר. עס ווייזט אויף א געוויסע העכערקייט. שמן איז העכער ווי די ווי אלע סתם דברים גשמיים. איז אויך אין די נמשל אין רוחניות, פארשטאנדיג אז די גוף איז טאקע א פתילה, די גוף פון א איד רוט די שכינה. אבער די גוף איז נישט קיין שמן, די גוף דארף אנקומען צו שמן. אבער די נשמה איז דאך א הייליגע זאך. איז גוט. דער מענטש טענה'ן, נשמה איז זייער פיין, אלץ פיין און וואויל, אבער די נשמה איז נישט, מען הערט זיך, די נשמה פילט זיך נישט, מען פילט נישט די נשמה. נשמה איז נישט בהתגלות. נשמה איז בהעלם. דארף מען טון אין עניינים וואס זענען מגלה די נשמה. זאל א מענטש טון אין אהבה, יראה, געפילן פון די אייבערשטער, התבוננות אין גדלות הקל. ענינים רוחניים וואס ברענגען ארויס די כח די נשמה'דיגע ענינים. אז ער האט דאס האט ער שוין אלע זאכן, האט ער אויכעט שמן לפתילה. וואס האט ער וואס האט ער געענטפערט? וואס האט ער מסביר געווען? ניין. ער רעדט וועגן די שכינה. דא א געוואלדיגע חילוק צווישן מצוות מעשיות און יעדער אנדערע זאך, אפילו אהבת השם אויף די העכסטע מדריגה, אפילו צדיק גמור, העובד את השם ביראה באהבה בתענוגים, עס איז דא אים, עס איז דא זיין נשמה, און די נשמה'ס געפיל צו די אייבערשטער, עס איז דא ווי ער, ער איז מתייחס צו דער אייבערשטער, זיין געפיל, זיין אהבה, זיין יראה, אפילו זיין ביטול צו דער אייבערשטער, אבער עס איז ער, א זאך וואס איז בטל צו דער אייבערשטער, איז דא דא עפעס א דבר, א זאך אויסער אלוקות. איז השראת השכינה מיינט אז ס'ווערט נתגלה באיזה דבר ווי ס'איז מצד דער אייבערשטער, אז הוא לבדו ואין זולתו, נישטא קיין אנדערע זאך אויסער. איז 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 בשעת א מענטש האט אהבת השם, איז דאס נישט השראת השכינה, נישט קיין כלי פאר השראת השכינה. וואס איז יע? וואס קען יע? וואס קען יע זיין א בחינה פון שמן פאר השראת השכינה? דווקא די פון מצוות. וואס איז מצוות? מצוות איז דער אייבערשטער'ס רצון אן הסתר פנים, וואס דערפאר זעט מען אפילו דא אין דער וועלט. די גדר פון א מצוה בלייבט אז דאס איז דער רצון העליון, נישט ווי די גדר פון יעדע אנדערע זאך, וואס די גדר פון די זאך איז א זאך וואס איז באשאפן דורך דער אייבערשטער, א נברא, א זאך וואס האט א אייגענע תוכן. די גדר פון א מצוה, דאס איז דער אייבערשטער'ס רצון, דאס איז דער אייבערשטער'ס באפעל. פאר ווען א איד לערנט תורה אדער טוט א מצוה, איז דער כח זיין וואס איז אריינגעטון אין די מצוה, ווערט בטל במציאות ממש, פארלירט די אייגענע אייגענע ישות, און דאס איז דאס א בחינה פון שמן פאר השראת השכינה, דארטן איז דא די ענין פון השראת השכינה, אקעי, דאס איז מען מסביר. איז דא, פאר וואס מיר גייען ווייטער פון לערנען די הגהה, די הגהה, ער ברענגט דא אזא א ראיה, א קבלה'דיגע ראיה, פאר דער יסוד, מ"ד עמוד ב', פאר דער יסוד וואס מען האט געזאגט אז השראת השכינה קען נאר זיין ווען ס'איז דא ביטול, אינגאנצענע ביטול. נישט נאר ביטול, נישט א געפיל פון ביטול, א זאך ווערט אויס אויס מציאות אינגאנצן. א געפיל פון ביטול איז ווייניג לגבי דער ענין. מענטש האט יראת השם פילט ער אויך א ביטול צו דער אייבערשטער, האט מורא פאר דער אייבערשטער, מ'איז בטל פאר'ן אייבערשטן. אבער ס'איז א מענטש וואס איז בטל פאר'ן אייבערשטער, א זאך וואס איז בטל פאר'ן אייבערשטן. עס דארף זיין אויס מציאות, נישטא אויסער די אייבערשטער גארנישט. זאגט ער אזוי, רעדט דא אין די הגהה וועגן עולם האצילות. עולם האצילות, פון די פיר עולמות, איז נישט א עולם וואס איז א זאך פאר זיך. בריאה איז מלשון בריאה, מיינט בריאה יש מאין. התחלת הבריאה הייבט זיך אן פון עולם הבריאה. אצילות, נישט קיין בריאה. אין אצילות איז דא צען ספירות, חכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה. וואס זענען די עניינים פון די ספירות פון אצילות? וואס איז חסד? חסד איז נאר חסד וואס כל עניינו איז וועגן דביקות אין דער אייבערשטער. חסד פון די צו ווערן מתבטל צו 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 האבן צו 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 האבן שייכות צו דער אייבערשטער דורך דער ענין פון חסד. גבורה איז האבן שייכות צו דער אייבערשטער דורך דער ענין פון גבורה. דאס איז כל ענינו, נישט קיין אנדערע ענין. נישט אזא, ס'איז עפעס א זאך וואס האט אויכעט דביקות צו דער אייבערשטער, דאס איז כל ענינו דביקות צו דער אייבערשטער. אקעי, זאגט ער אזוי, שמעתי ממורי עליו השלום, כאשר שמעתי ממורי עליו השלום, מורי עליו השלום מיינט מגיד, דער מעזריטשער מגיד. פירוש וטעם מה שכתוב בעץ חיים, שאור אין סוף ברוך הוא אינו מתייחד אפילו בעולם האצילות, אלא על ידי התלבשותו תחילה בספירת החכמה. ס'שטייט, שטייט אין זוהר הקדוש שטייט, איהו וחיוהי חד, איהו וגרמוהי חד. אז אין עולם האצילות איז דא אורות און כלים. און די אורות און די כלים פון אצילות, חיוהי וגרמוהי, זענען חד ממש מיט אין סוף ברוך הוא. איז דערפאר איז אצילות מלשון אצלו וסמוך. לשון אצילות, וואס מיינט עס אצילות? אצלו וסמוך. אדער נאך א פירוש, לשון ויאצל מן הרוח. הצלה והפרשה. שטייט לגבי משה, אז משה האט, די אידן האבן געמאנט פלייש, האט משה געזאגט מאין לי בשר. האט דער אייבערשטער געזאגט, זאלסט נעמען אנדערע מענטשן, ויאצל מן הרוח אשר עליו, און זיי וועלן געבן די פלייש. וואס האט דא געשען? משה קען נישט געבן פלייש, דארף האבן אנדערע מענטשן, וואס וואס איז די גאנצע מעשה דא? שטייט דער ביאור, אז משה ווען ער האט געזאגט מאין לי בשר, וואס האט ער געמיינט צו זאגן? אז ער, זיין בחינה איז געווען אזוי הויך, בשר איז דאך א, ברענגט ארויס די ענין פון הגשמה. מ'עסט פלייש, דאס איז די מערסטע מגושמ'דיגע ענין פון מאכל. משה האט געזאגט מאין לי בשר, איך האב נישט קיין שייכות צו דער ענין, ס'איז נישט מעגליך אז איך זאל משפיע זיין דער ענין פון בשר צו אידן. וואס האט דער אייבערשטער געזאגט? ער נעם אנדערע מענטשן. דער אייבערשטער האט נישט געזאגט נעם אנדערע מענטשן זיי וועלן געבן די בשר. ויאצל מן הרוח אשר עליו. משה איז געווען דער ראש בני ישראל. אזוי האט מען געלערנט אין די פרק ב'. אידן וואס הייסן בבחינת הכפיים, ס'איז דא די ראשי אלפי ישראל, אזוי ווי אין א גוף, ס'איז דא די ראש, און ס'איז דא די אלע אנדערע איברים, אלע איברים, די סדר איז אלע איברים באקומען חיות דורך די ראש. נישט פשט אז ס'איז דא עפעס א איבר וואס האט אן אייגענע ענין ער באקומט עס אליין, אלעס גייט אדורך די ראש, אזוי אויך די סדר ווי די אייבערשטער האט געמאכט אז יעדע דור איז דא א ראש, ראש בני ישראל, און אלע השפעות אפילו השפעות גשמיות וואס קומען צו אידן דארפן אדורך גיין דער ראש. איז אויב דער אייבערשטער האט געזאגט מאי לבשר, פיין, אבער געבן בשר דורך אן אנדערע מענטש סתם איז אויך נישט שייך, ווייל אלץ דארף דאך אדורך גיין דורך משה. דער אייבערשטער האט געזאגט, נעם אנדערע מענטשן, מ'וועט נעמען פון דיין רוח, דיין רוח וועט גיין אויף זיי, נישט אן אנדערע זאך, נאר וואס דען, עס וועט גיין אויף זיי, עס וועט כאילו האבן עפעס א געוויסע ירידה, און עס וועט שוין האבן א שייכות צו פון בשר, וועט קענען זיין א השפעת הבשר. און וואס איז די טייטש? דער רוח וואס איז געווען ויצא, דער רוח איז ווייטער דער רוח פון משה, נאר וואס דען, ס'איז מתגלה באופן אחר. איז על דרך זה ווען מען רופט עולם האצילות, לשון אצילות, לשון ויצא, ויצא מן הרוח, איז דאס ארויסברענגען אז עולם האצילות איז נישט ווי עולם הבריאה, עולם הבריאה איז שוין א זאך וואס דער אייבערשטער האט באשאפן, ס'איז כביכול א באזונדערע זאך, פארשטייט זיך אליבא דאמת איז אלץ בטל צו דער אייבערשטער, אבער מצד די גדר פון די זאך, איז דער אייבערשטער האט געמאכט א זאך, א זאך וואס האט א זאך פאר זיך. אצילות איז דער אייבערשטער בהתייחדות גמורה דארטן איהו וחי חד איהו וגרמוהי חד, ממילא דאס ווייטער אלוקות, דאס ווייטער אין סוף ברוך הוא, נאר וואס דען אין סוף ברוך הוא ווערט מתגלה אין די ענין פון צביעות. אזוי איז די מעשה. יעצט אזוי, שטייט אין עץ חיים אז כאטש אז די ספירות פון אצילות מצד עצמם זענען זייער הויך, כל עניינם איז נאר וועגן דביקות אין די אייבערשטער, נאכאמאל, נישט פשט חסד דאצילות האט עפעס א אנדערע ענין, אבער דען די פועל איז אינגאנצן דבוק צו די אייבערשטער דורך די ענין פון חסד, סאו כל עניינם צו זיין חסד. שטייט למשל שטייט אזוי, מסביר זיין אביסל מער, שטייט, שטייט אין תיקוני זוהר אין די הקדמה פתח אליהו, זאגט ער וכמה גופין תקינת ליה, ווען ער רעדט וועגן די ספירות פון אצילות זאגט ער גופין, ער רופט זיי אן גופין. שפעטער ווען ער רעדט וועגן די ווייטערע עולמות ווען עולם הבריאה און ווייטער רופט זיי אן לבושים. וואס איז די חילוק פון א גוף און א לבוש? די גוף איז אויך א לבוש, א לבוש לנפש. נאר וואס דען, א גרויסע חילוק פון ווי די לבוש פון א גוף איז א לבוש פאר די נפש, ווי די לבושים פון סתם לבושים וואס א מענטש טוט אן איז א לבוש פאר די גוף. סתם א לבוש האט אן אייגענע תוכן. זיין איז אז א שטיקל איך ווייס א שטיקל איך ווייס בד צו וואטעווער וואס איז געמאכט געווארן פון די פועל טוט ער עס אן אלס א לבוש. א גוף כל עניינו איז צו זיין א כלי פאר די נפש. דאס איז פאר דעם איז עס באשאפן עס האט נישט קיין אנדערע זאך בכלל. על דרך זה די ספירות פון אצילות כל עניינם איז נאר צו זיין כלים פאר פאר דער אור פון אין סוף. זיין בהתייחד מיט אין סוף. דאס איז מצד עצמן אפילו. פון דעסטוועגן שטייט אין עץ חיים אז אי משום הא, דאס איז נאך ווייניג, אי משום הא אז כל עניינם פון די ספירות פון אצילות איז זיין גופין, וואלט אין סוף נישט מתייחד געווארן מיט זיי בתכלית היחוד אז ס'זאל זיין איהו וחיוהי חד, וואס ס'הייסט ממש אצילות ויצא מן הרוח. נאר דורך דעם וואס חכמה, ספירת החכמה, באלייכט אלע ספירות פון אצילות, דורך דעם קענען אלע ספירות זיין בתכלית היחוד מיט דער אייבערשטער. שטייט אבא עילאה מקנינא באצילות, אבא עילאה מיינט חכמה עילאה, איז מקנינא מלשון א קן, א נעסט, כ'ווייס נישט ווי מ'זאגט עס אויף אידיש, איז א איז א איז איז כאילו די גאנצע אצילות איז אזוי ווי א מקום דירה פאר חכמה, חכמה איז מאיר אין אלע ספירות אין אצילות. אויב ס'וואלט נישט געווען דער ענין אז חכמה וואלט געווען מתלבש אין אלע ספירות אין אצילות, ס'וואלט מאיר געווען אין אלע ספירות אין אצילות, ס'וואלט זיך אנגעהערט די ענין פון חכמה אין אלע ספירות אין אצילות, וואלט נישט געקענט זיין די התייחדות פון אין סוף מיט די ספירות האצילות ווי ס'איז אליבא דאמת. אזוי שטייט אין עץ חיים. אבא עילאה מקנינא באצילות דאס איז א לשון פון עץ חיים. דאס דארף א פירוש. דאס דארף א פירוש פארוואס טאקע? וואס איז טאקע פשט? מען רעדט דאך דא וועגן הייליגע ספירות וואס כל עניינם איז נאר צו זיין דבוק מיט דער אייבערשטער. דורך חסד אדער דורך גבורה, יעדער איינער לפי עניינו, צו האבן דביקות מיט דער אייבערשטער דורך זיין ענין. סאו פארוואס דארף מען אנקומען צו די ענין פון פון התלבשות החכמה? זאגט נאכאמאל, אלא התלבשותו תחילה בספירת החכמה, דורך דעם אז אין סוף איז מתלבש אין חכמה, חכמה איז מאיר אין אלע ספירות, פאר קען אציל קען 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 אין סוף מתייחד זיין מיט אלע ספירות אין אצילות. סא וואס איז שלעכט מיט די ספירות אליין? דאס איז די שאלה וואס איז דא אויף די עצה. זאגט דער בעל התניא, ער האט געהערט פון זיין רבי פון מזריטשער מגיד, א פירוש וטעם, א ביאור אויף דער ענין, פירוש וטעם אויף דער עץ חיים. וואס איז די פירוש און טעם? זאגט ער והיינו, ס'איז ביז איצט האט ער געבראכט עץ חיים, יעצט זאגט ער די פירוש פון דער מגיד. פארוואס טאקע? זאגט ער והיינו, משום שאין סוף ברוך הוא, הוא אחד האמת שהוא לבדו הוא ואין זולתו, אזוי ווי מ'האט פריער דא געלערנט אין פרק. וואס איז אין סוף? וואס איז די אמיתית אלוקים אלוקים אמת? גערעדט לעצטע וואך באריכות, די אמת'קייט פון אלוקות איז וואס? אז ס'איז דא נאר אים און נישט קיין אנדערע זאך, דאס איז די אמת'קייט פון אלוקות. זאגט ער וזו היא מדרגת החכמה וכו', דאס איז די מדרגה פון חכמה. לאמיר זען אביסל וואס דאס מיינט, דאס איז די מדרגה פון חכמה. לאמיר לאמיר גיין צו פארשטיין די ענין פון חכמה אביסל בעסער, לאמיר פארשטיין בנפש האדם לייכטער. וואס? אז חכמה איז דער ענין פון הוא לבדו ואין זולתו. די גאנצע ענין פון חכמה איז אז ס'איז נאר דא דער אייבערשטער נישט קיין אנדערע זאך. מסביר זיין אביסל. סא, לאמיר גיין פריער צו פארשטיין להבדיל ביי מענטשן וואס דאס איז חכמה. שוין געהאט גערעדט אביסל אין פרק י ג און פרק י ח. ס'איז דא ביי א מענטשנ'ס שכל איז דא בכללות צוויי כוחות, כח החכמה כח הבינה. וואס איז די חילוק פון כח החכמה און בינה? גערעדט חכמה איז למשל א מענטש לערנט א סוגיא, ס'ווערט ביי אים שווער עפעס א געוויסע ענין, טוט ער עס מייגע זיין, הארעווען, ס'פאלט אריין עפעס א עפעס א הברקה, ס'פילט טאקע אז דאס איז די אמת, ס'ווערט באלויכטן, די סוגיא איז געווארן רעכט, אלץ אלץ איז קלאר, אבער נאך נישט פארנאנדערגעקליבן, ער ווייסט נאך נישט פונקט וואס דאס איז, נישט קיין אותיות צו ארויסברענגען. בינה איז ווען ער קלייבט עס פארנאנדער, ער זעט פונקט ווי ווי דער פרט מיישב דאס און דאס איז מיישב דאס און די הלכה סוגיא ווערט מיושב לפי זה, אלע אלע עניינים וויאזוי אז ער קען עס ארויסברענגען ממש אין קלארע קלארע ווערטער. איז אזוי, אז מען רעדט אזוי וואס חכמה בינה, אזוי אסאך מאל רעדט מען אזוי דאס איז חכמה דאס איז בינה, ס'איז נאר בשטחיות די הבנה. מען רעדט אזוי, באמת איז נישטא קיין מעלה אין חכמה איבער בינה. פשוט בינה מיינט ווען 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 מען האט גענומען חכמה און עס געמאכט ווי ס'דארף צו זיין. א מענטש וואס לערנט און ער איז פויל און ער קלייבט נישט פארנאנדער וואס ער פארשטייט, איז עס גלאט א חסרון, נישט קיין מעלה. אז ער קלייבט פארנאנדער איז פארשטאנען בעסער. וואס וואס מען רופט עס עפעס א באזונדערע מדריגה אין כוחות הנפש, איך רעד נישט אפילו אין אלוקות, איך רעד אין בכוחות הנפש, איז דא דער כח פון חכמה און דא דער כח פון בינה. עפעס א כח חכמה קומט פארדעם, ס'איז א העכערע כח. וואס איז די מעליות אין דעם? גלאט חסרון. די פשט איז אז חכמה און בינה ווערן אויסגעמשלט גלייכט זיך צו צו די ענין פון חכ פון ראי' און שמיעה. ראי' און שמיעה. ס'איז דא אמאל א מענטש, ער זעט א זאך. וואס איז פשט? ער פארשטייט די זאך. ער זעט עס אין פראנט פון די אויגן, עס איז קלאר אז אזוי איז עס. ער פארשטייט פארוואס ס'איז אזוי, ער פארשטייט אלע פרטים. אבער די זאך זעט ער. דערנאך איז דא א מענטש וואס האט פארשטאנען עפעס בכוחות עצמו. ער איז געקומען צו א מסקנא אז א געוויסע זאך עקזיסטירט, פארוואס? ווייל ער האט משכיל געווען אז אזוי איז די זאך. און ווער האט א א קלארערע פארשטאנד פון די זאך? ווער האט? ס'ווענדט זיך וואס מ'רעדט. די מענטש וואס האט וואס פארזעט א זאך, קען זיין ער בכלל פארשטייט עס נישט. ס'הייסט דאס ווענדט וויפיל ער האט אריינגענומען דער ענין. ביי אים אליין, ער האט גענומען די ענין אויף א זייער א מקיף'דיגע, אויף א זייער א שטחיות'דיגע וועג. אבער לאידך, דער מענטש וואס זעט די זאך, ער זעט די זאך אליין. נישט די טייטש אז ס'איז, ווען א ווען א מענטש פארשטייט א זאך, האט טאקע פארשטאנען זייער גוט, זייער גוט פארשטאנען. אבער אלץ וואס ער האט פארשטאנען איז זיין פארשטאנד. ס'איז מעגליך בכלל אז ער מאכט אפילו א טעות. ער קען בכלל פארשטיין א זאך און ס'איז אלץ דמיונות. א גאנצע בנין אז א געוויסע זאך עקזיסטירט, יא, און און די זאך עקזיסטירט נישט. איז ער מיינט אז אין זיין קאפ ליגט די זאך. און ס'ליגט נישט די זאך, ווייל ס'איז נישטא אזא זאך בכלל. פארוואס? ווייל ער האט נישט, אלץ וואס ער האט איז זיין פארשטאנד די זאך. איז אפילו אויב עס איז טאקע אן אמת'ע זאך, אבער די זאך אליין שיינט נישט אין זיין קאפ. זיין פארשטאנד וועגן די זאך איז דא אין זיין קאפ. גענומען, נישט די זאך אליין האט ער גענומען. פארשטייט ער? שטייט אז ער שטייט אז וואס איז לאווע? ס'איז א מאמר אין ליקוטי תורה. דאס שיינט זיך. עס שטייט אז משיח וועט לערנען פאר תורה פאר גאנץ כלל ישראל. בעל תניא פרעגט צוויי שאלות. ערשטנס, ווי איז מעגליך אז משיח זאל לערנען פאר תורה פאר די גאנץ כלל ישראל צוזאמען? ס'איז דא גאונים אדירים. ס'איז דא פשוטע מענטשן. נישט נאר סתם גאונים. אברהם יצחק יעקב משה, אלע גייען לערנען פון משיח. עס גייט געבן די זעלבע שיעור, מ'קען נישט נעמען א מ'קען נישט נעמען א יונגל אין כיתה א', א יונגל אין כיתה ח', זיי געבן די זעלבע שיעור צוזאמען, איז אזוי על אחת כמה וכמה, אלף פעמים ככה, קען מען נישט געבן די זעלבע שיעור פאר אונז וואס זיצן דא צו משה רבינו. דאך נישטא קיין ערך בכלל. די ווייטקייט איז איז שלא בערך אינגאנצן ווי די ווייטקייט פון א קליין קינד צו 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 א למדן וואס זיצט אין ישיבה, די ווייטקייט וואס וואס מיר האבן צו משה רבינו. ווי איז בכלל מעגליך ער זאל געבן א שיעור פאר אלע צוזאמען? איין שאלה. צווייטנס פרעגט ער, וואס בכלל גייט ער לערנען פאר משה רבינו? משה רבינו, אבער וואס האט ער וואס צו לערנען פאר זיי? זיי האבן אלץ פארשטאנען, אלץ געהערט, אלץ די גאנצע תורה האבן זיי געהערט, זיי האבן פארשטאנען, וואס וואס האט וואס צו מוסיף זיין? זאגט ער אז אז דער עיקר ווארט איז, תורתו של משיח, דער חידוש פון תורתו של משיח איז אז עס גייט זיין בבחינת ראי'. אלץ וואס מיר לערנען יעצט איז בבחינת שמיעה והבנה. פארשטיין. איז אפילו משה רבינו האט אלץ משיג געווען, אלץ משיג געווען וואס מען קען משיג זיין אין הבנה. אבער די זאך אליין, די תורה אליין, די חכמה פון דער אייבערשטער אליין זעט ער נישט, ער האט פארשטאנען די תורה פון דער אייבערשטער. מילא וועט עס זיין א גרויסע הוספה אפילו לגבי משה דאס, און ממילא קען זיין די זעלבע זאך פאר אלעמען צוזאמען. ווייל בשעת וואס מען רעדט וועגן ראי', איז ס'נעמט זיך נישט פון די כוחות פון די מענטש ווי אזוי ער פארשטייט די זאך. די זאך, ס'קומט נישט מלמטה למעלה, ס'קומט נישט אז ער האט פארשטאנען עפעס דערפאר האט עפעס האט ער פארשטאנען די ענין, דערפאר האט ער תופס געווען די ענין. ווייל ער האט שכל. ס'קומט פון דעם אז די זאך אליין שיינט. די זאך אליין שיינט, קען דאך די גרעסטע חכם און די גרעסטע נביא און אלעמען קען זען די זעלבע זאך, און די פשוט'ע פשוטים זעט אויך די זאך. אוודאי וועט משה רבינו עס נעמען אנדערש ווי מיר נעמען עס, אבער די זאך אליין וועט וועט שיינען, קען זיין די זעלבע זאך פאר אלעמען. ראי' מיינט ווי ווי די זאך איז דא, נישט ווי ווי ער נעמט די זאך. איז על דרך זה חכמה איז אזא כח אין נפש, ס'איז פארשטייט זיך אין שכל גופא, אבער ס'איז על דרך ראי'. בשעת א מענטש הארעוועט אויף א זאך, מיטאמאל עפענט זיך כאילו א פענסטער, נפש, שיינט אריין די אמת פון די זאך, אה, כ'זע אז עס איז קלאר, יא, איך ווייס נישט ווי אזוי, וואס איז פשט? דער ענין אליין שיינט אין קאפ יעצט, דער הבנה פון די זאך אליין שיינט אין קאפ, ער פארשטייט עס נישט, פיין, ער פארשטייט עס נישט, אבער די זאך איז דא. בשעת וואס ער גייט אוועק פון דעם און הייבט אן טראכטן ווי אזוי נעם איך די זאך, איז מחד גיסא דאס א מעלה, ער הייבט עס אן פארשטיין בעסער, אבער ס'איז אויך א ירידה, ער נעמט עס שוין אן, ביי בינה נעמט ער עס שוין ווי ער פארשטייט די ענין, נישט ווי די ענין איז. אקעי. קען זיין, ס'איז דא דער ס'איז דא ווען וחכמה, ס'איז דא, ס'איז דא א דרגה פון חכמה ס'קען קומען נאך דעם, יא. בכלל, ס'הייבט זיך אן פון חכמה, פון אמיתית הענין, נאכדעם דארף עס אריינברענגען א פנימיות, אבער ס'קען אמאל קומען שפעטער צו חכמה, קען זיין. יא, אבער ס'איז מער, אבער ס'איז א העכערע כח, ווייל ס'איז די כח צו קענען מקבל זיין א העכערע זאך. יא. יעצט אז מ'וועט רעדן למ, מ'וועט רעדן אז פאר דעם וואס מ'גייט למעלה. לאמיר געבן א וועגן ראי' און שמיעה א משל. זאגן ס'איז דא א גרויסע קעניג, מורא'דיגע קעניג, נישט א סתם א קעניג וואס לפועל איז ער א קעניג פון אסאך ערטער. אזוי ווי ס'שטייט וועגן שאול המלך משכמו גבוה מכל עם, טייטשט מען אז וואס אז משכמו די מידות זיינע זענען געווען העכער ווי די שכל פון סתם א מענטש, בדרך כלל איז שכל העכער ווי מידות, ביי אים איז משכמו גבוה, מידות הייבן אן פון די שכם און ווייטער, שכל איז ביי די קאפ, משכמו גבוה מכל עם, זיין מידות זענען געווען העכער ווי די שכל פון סתם א מענטש. און א אמת'ע קעניג מיינט א מענטש וואס איז באמת א מרומם, א אמת'ע, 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 איז מובדל מכל האנשים. איז מ'הערט וועגן דער קעניג, ער קומט באלד אין שטאט אריין. מקבל פנים זיין דער קעניג. אז א קלוגער מענטש גייט אריינטראכטן וואס די מעלה פון דער קעניג איז, אלץ וואס ער האט געהערט וועגן דער קעניג, ער גייט האבן מורא'דיגע התפעלות. נישט נאר מורא'דיגע התפעלות, ער גייט האבן מורא'דיגע ביטול אויכעט. ער גייט פילן א ציטער אז איך גיי זען אזא סארט מענטש. ווערט ער אינגאנצן מתבטל. בשעת וואס ער שטייט אין פראנט פון די קעניג, סוף סוף ער קומט אן אין פראנט פון די קעניג, ער פילט ווייטער די זעלבע התפעלות? ער פילט נישט די התפעלות, ער פאלט אויפן, ער פאלט אויפן פאלעכעס, ער פאלט א פאל, נופל על הרצפה, ער קען, ער משתחוה, וואס מיינט משתחוה? ער פארלירט זיך. פארוואס? ביז איצטער, אפילו די ביטול איז געווען ווייטער א כח וואס איז געקומען פון אים, זיין פארשטאנד אין די קעניג האט אים געבראכט צו ביטול, ממילא איז די ביטול געווען א ביטול וואס האט נאך געהאט צו טון מיט אז ער איז א מציאות, די ביטול אליין זאגט אז ער איז עפעס, זיין פארשט, ער פארשטייט די מעלה פון די קעניג. קען ער פילן מידות, קען ער פילן התפעלות, קען ער. בשעת וואס ער זעט דער קעניג, פון וואו קומט דער ביטול? נישט פון זיין פארשטאנד אין די קעניג, ווייל דער קעניג איז דא. אה, ווייל דער קעניג איז דא, פארלירט ער זיך אינגאנצן, נישטא קיין אים יעצט. ס'איז דא נאר דער קעניג. ער עקזיסטירט נאך, אבער וואס איז זיין עקזיסטענץ? וואס מיינט אז ער עקזיסטירט? עס איז נישטא אים, עס איז דא נאר דער קעניג. דאס דאס איז די טייטש פון זיין עקזיסטירן יעצט. פארוואס? ווייל ס'נעמט זיך נישט פון זיין פארשטאנד אין די קעניג. ס'נעמט זיך פון דעם אז דער קעניג איז דא. דרך זה, למעלה, ספירות ה, אלע אנדערע ספירות פון אצילות, אפילו מצד עצמם, נישט, נישט, נישט אן די התלבשות פון חכמה. ספירות פון אצילות ענינם איז ביטול צו דער אייבערשטער, דביקות אין דער אייבערשטער, דביקות אין אופן פון חסד, דביקות פון גבורה, כל אחד לפי ענינו. אבער דאס איז א א דביקות פון א זאך צו דער אייבערשטער. אזוי ווי מ'האט גערעדט, א צדיק גמור האט אהבה צו דער אייבערשטער, ס'איז דא א זאך וואס איז מתדבק מיט דער אייבערשטער. דער ענין פון חכמה איז נישט זיין דביקות צו דער אייבערשטער, אז הוא לבדו ואין זולתו. אזוי ווי דער מענטש וואס זעט דער קעניג. דאס איז יעצט וואס איז דער ענין פון דער מענטש? נישטא קיין נישטא קיין מענטש, דאס איז דער ענין פון דער מענטש, אז ער איז נישטא. אז ער איז מתבטל אינגאנצן פון. חכמה איז די ענין פון ראי'. איז איז חכמה מיינט וואס עס שיינט אין סוף און ממילא וואס איז די ענין פון חכמה? זו היא מדרגת החכמה. וואס איז די ענין פון חכמה? הוא לבדו ואין זולתו. עס איז נישטא אויסער די אייבערשטער, נישטא קיין אנדערע זאך. מילא זאגט מען, דאס איז די מגיד, דאס איז די מגיד געטייטשט די פשט פון די עץ חיים. האט ער געזאגט וויבאלד אז אין סוף איז אחד האמת שהוא לבדו ואין זולתו, ממילא כל עוד ס'איז נישטא דער ענין פון חכמה, איז אוממעגליך אז ס'זאל זיין אמת'ע אמת'ע התייחדות מיט אין סוף. דער ענין אז איהו וחיוהי חד איהו וגרמוהי חד, אז אצילות איז בתכלית היחוד מיט דער אייבערשטער, אלעס איז פון אצילות, איז נאר ווייל חכמה הערט זיך אין אלעס. אין אנדערע ווערטער, מ'טייטשט עס אזוי, גיב א משל, אה, דאס וויל איך יעצט מסביר זיין. איז, איז לאמיר זאגן א משל, סתם א זאך, סתם א קעניג וואס האט געוויסע שרים, איבער, זייער געטרייע שרים, זייער איבערגעגעבן צו דעם מלך. איז, איז, יעדער, יעדער שר, איין שר זיין ענין איז איך ווייס חסד, זיין ענין איז צו געבן צום מענטש, שר הכלכלה, איך ווייס זיין. איז נאך א שר, איז א שר הגבורה. זיין ענין איז צו מעניש זיין, צו מאכן זיכער אז די חוקי המלך ווערן ווערן דורכגעפירט. איז פארשטייט זיך, פאר וואס פאר סארט סארט קלייבט זיך, וואס פאר סארט מענטש קלייבט מען פאר פאר שר החסד, א חסד'דיגער מענטש, פאר שר הגבורה א גבורה'דיגער מענטש. אבער פארשטייט זיך אויב זיי זענען אמת'ע שרי המלך, איז נישט די פשט אז אז זיי הערט זיך אן, איך בין א איש החסד, גראדע נוץ איך מיין חסד פאר דעם מלך. ניין, א גאנצע צייט וואס הערט זיך אן ביי זיי? אז אז מיין חסד איז נאר כדי צו דורכפירן דעם מלך'ס ענין, יא? ס'איז דורכפירן די ענינים וואס דער מלך דארף דורך מיין חסד. אפילו, ס'איז אלעמאל, דאס הערט זיך אן ביי זיי אלע. סוף כל סוף, האט דאך אן אייגענע ענין, זיין ענין איז חסד, זיין ענין איז גבורה. קען דאך, קען דאך רעדן וועגן זיין ענין אלס א שר, ער איז דער סארט שר, ער האט דער סארט דביקות מיט דעם מלך. לאמיר זאגן יעצט, דער מלך רופט אריין אלע זיינע שרים, שטייט אין פראנט פון אים, די שר החסד, די שר הגבורה, די אלע אנדערע שרים. וואס הערט זיך יעצט ביי שר החסד? גייט אוועק די ענין אז זיין ענין איז חסד? קען דאך נישט אוועקגיין, אז נישט איז ער טויגט ער נישט. דער מלך דארף אים אלס שר החסד. לאידך, וואס הערט זיך אן ביי אים? הערט זיך אן ביי אים איין נקודה, דער מלך איז א מלך. דער מלך דארף דאך האבן אלע מיני שרים. בין איך אויכעט דא. נישט ווייל איך בין א מענטש וואס האט חסד, מילא נוץ איך מיין חסד אינגאנצן אינגאנצן נאר פאר דעם מלך. דער מלך אלס מלך קען נאר זיין א אמת'ער מלך אויב ער האט אלע מיני שרים, אויכעט מיר אויכעט. בלייבט דער שר החסד אבער פארלירט דער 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 אייגענע ענין, ער פארלירט די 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 עצמאות, איך ווייס נישט ווי מ'זאגט עס, ער פארלירט די די אייגענע אידענטיטי פארלירט ער, ער האט נאר דאס וואס ער איז א שר פון די מלך. איז על דרך זה, א משל, ס'איז נישט ממש אינגאנצן אזוי, אבער על דרך זה, די ספירות פון אצילות אפילו אן די התייחדות פון חכמה מיט זיי, אן די התלבשות פון חכמה אין די אלע אנדערע ספירות, איז אויכעט עניינם נאר נאר צו זיין ספירות פאר דער אייבערשטער, צו זיין מידות פון דער אייבערשטער. אבער דורך די התלבשות החכמה הוי' עילאה מקמי באצילות, ווערן די אלע אנדערע ספירות אין א אסאך א העכערע אופן אז זיי פארלירן זייער אייגענע ענין, ס'נעמט זיי זיי האבן יעצט א א א א א אויסזען פון חכמה, אזוי ווי ס'איז מצד חכמה אז יא, אז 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 ס'איז נאר דא די אייבערשטער, די אייבערשטער האט אלע ספירות, מצד שלימות פון אין סוף איז דא אלע ספירות, אזוי ווי ס'איז מצד חכמה, וואס איז חכמה? הוא לבדו ואין זולתו, הערט זיך אן ביי זיי די ענין פון הוא לבדו ואין זולתו, און ממילא וואס וואס איז זייער ענין? נאר די אייבערשטער, אז די אייבערשטער, די אייבערשטער האט א האט ספירת החסד, נישט אז ס'איז דא, ווי ער איז מתדבק מיט דער אייבערשטער, ממילא קען אין סוף מתייחד זיין מיט אלע ספירות. אבער אן דעם וואס חכמה וואלט וואלט מתלבש געווען אין אלע אנדערע ספירות, וואלט נישט געקענט זיין התלבשות אין סוף אין אלע ספירות. דאס איז דער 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 הגהה ברענגט ער אלס א יסוד פון וואס שטייט דא אין די אין אינעווייניג וואס מיר האבן פריער געלערנט, אז אפילו א צדיק גמור וואס האט יראה בתענוגים, די העכסטע סארט דביקות מיט דער אייבערשטער, נישט נאר צדיק גמור, איז דאך מאכט נישט אפ די גרויסע מדריגות, חס ושלום, אבער דאס קען נישט זיין שמן פאר די ענין פון השראת השכינה, פארוואס? ווייל השראת השכינה מיינט אז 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 ס'איז מאיר באיזה דבר, ס'ווערט נתגלה באיזה דבר דער ענין פון אין סוף ברוך הוא אז הוא לבדו הוא ואין זולתו, און בשעת וואס ס'איז דא א מענטש וואס האט דביקות מיט דער אייבערשטער איז דא נאך א דבר וואס איז דבוק מיט דער אייבערשטער, נאר ווען מ'טוט א מצוה וואס די מצוה איז רצונו יתברך איז דער אייבערשטער'ס רצון, פארלירט מען אינגאנצן דער אייגענער כח, דער אייגענער ענין, און ס'ווערט נאר דער אייבערשטער אליין, דאס איז שמן פאר השראת השכינה. וואס הייסט דביקות אבער? וואס מיינט עס דביקות ביי א מצוה? וואס מיינט דביקות? דער כח וואס טוט די מצוה, דער מצוה אליין איז דאך רצון העליון. דאס איז די גדר פון א מצוה, רצון העליון. איז דער כח וואס טוט די מצוה פארלירט די אייגענע ענין. איצטער שיינט רצון העליון אן הסתר פנים. לדבקה מיינט ער די מצוה פון, ער מיינט די מצוה פון לדבקה בו פרעגט ער. דאס מען רעדט נישט די ענין פון דביקות אלס מצוה, פארשטייסט? מען רעדט דא די ענין פון פון דביקות, אויב מען טוט עס אלס די קיום המצוה ביסטו גערעכט, אלס די קיום המצוה שבזה איז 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 ווייטער דא די ענין פון קיום המצוה שבזה, אבער די. ס'איז א דקות'דיגע חילוק, אין אנדערע ווערטער, ס'איז דא אין דעם ענין אז ער איז א מצוה איז ער פונקט ווי יעדער אנדערע מצוה, יא? איז אין דעם ענין נישטא קיין מעלה אין דער ענין מער ווי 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 הנחת תפילין. וואס איז יא דא פארט מען רעדט אמאל וועגן אהבה ויראה אלס א באזונדערע ענין, מ'גייט רעדן שפעטערע פרקים, אלע מצוות דארפן אהבה ויראה, איז נישט ס'איז פרחה לעילא, מ'וועט רעדן ס'איז דא אסאך מיט מעלות אין אהבה ויראה וואס מ'דארף אנקומען צו אהבה ויראה פאר אלע מצוות דארף אנקומען צו אהבה ויראה, אבער דער ענין איז נישט א ענין וואס גיבט צו צו די ענין פון השראת השכינה, דער מעלה וואס איז דא אין אהבה אלס מצוה, יא אוודאי אזוי ווי יעדע מצוה. מען רעדט נישט אבער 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 אלס ענין אלס הפלאה פון אהבה ויראה איז פארקערט איז נישטא קיין דעם קיין ענין וואס ער האט וואס קען ברענגען צו השראת השכינה, ברענגט צו אנדערע זאכן. וואס קען עס נישט זיין אזוי ווי די די חסד פון אצילות? וואס קען עס נישט זיין אהבה ויראה? יא. די בחינה פון חסד פון אצילות. נאכדעם וואס חכמה איז מתלבש אין דעם. ס'קען זיין, יא. די שאלה איז צו ס'איז אזוי, איך מיין וואס וואס א דביקות פון א מענטש איז איז דביקות, איז וואס מיינט דביקות? ער פילט אז ער איז דבוק צו דער אייבערשטער, וואס אין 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 איז חסד. אין הכי נמי, אבער דארט איז טאקע מער ספירת החכמה, ביי א מענטש איז נישט מער ספירת החכמה, וואס קען נישט זיין, למעשה איז עס נישט אזוי, דא אין דער וועלט איז דא הסתר פנים דא, אין אצילות נישטא קיין הסתר פנים, איז לייכט ספירת החכמה, איז אין דער וועלט ווי קען מען אנקומען יעצט צו אזא מצב, נאר דורך א מצוה. אן א מצוה נישטא קיין הסתר פנים. אמת, נאר ס'איז א, מצד דער מענטש איז דאס א העכער געפיל, מ'וועט לערנען אין שפעטערע פרקים וואס איז אזוי נויטיג, יא, אבער זייט גערעכט, ס'טוט נישט אויף די אמת'ע ענין פון דביקות, די מצוה שבזה טוט עס אויף, אין הכי נמי, נאר די מצוה. דאס האבן מיר גערעדט לעצטע מאל. און האבן גערעדט טאקע, א מענטש וואס איז א פראסטע מענטש טוט א מצוה, איז אין די, און מ'רעדט וועגן די, ווער איז מער מיוחד מיט דער אייבערשטער, אוודאי און אוודאי איז ער מער מיוחד בשעת מעשה וואס ער טוט די מצוה, מער ווי א איד וואס האט אהבה ויראה בשעת, אויב ס'איז, אויב ס'איז נישט פארבונדן מיט א מצוה. יא. נאר פאר דעם, מ'טאר נישט בלייבן א פראסטע איד, און און דאס דאס וועט מען לערנען שפעטער פארוואס, יא, אבער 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 מ'דארף דאס וויסן אויך, ווייל, ווי מ'האט גערעדט לעצטע מאל. ס'איז נוגע, זייער נוגע אין עבודת השם. א מענטש פילט אמאל אראפגעפאלן, ער פילט ער האט נישט קיין, איצט האב איך נישט קיין געפיל, איך פיל נישט אלוקות, איך פיל נישט עפעס א געפיל צו געטליכקייט. נו, דארף איך טון איצט א מצוה. וואס וואס פאר א ערך האט מיין מצוה? איך פיל גארנישט, איך סתם טו די מצוה, סתם טו א מעשה, וואס וואס האטס? דארף מען וויסן פונקט פארקערט, די מצוה איז דאך די גרעסטע זאך, די אלע געפילן קומען נישט אפס קצהו צו די מצוה. אדער ווי מען האט געזאגט לעצטע וואך, איך אמאל ווען מען טוט א אנדערע איד, מען טרעפט א איד, מען גייט אין די ארבעט, מען הייבט זיך אן זיך ווערן א גוטע פריינט מיט עפעס א מענטש דארט אין די ארבעט, מען הערט אז ער איז א איד, מיט די צייט ווערט מען פריינטליך מיט אים, נו, מען האט אפילו, מען קען אים מציע זיין לייגן תפילין, אדער מען קען אים געבן מצה פאר פסח, און ער וועט עס עסן, עס איז דאך א חבר, עס איז, וואס וואס וועט חו טון, ער וועט נישט ווערן קיין פרומע איד דורך דעם, יא? וואס איז, וואס מיינט עס ווערן א פרומע איד? דער גאנצע זאך ווערן א פרומע איד, עס הייסט אוודאי, עס איז א אז א פרומע איד מיינט אז ער טוט אלע מצוות, אבער עס איז נישט עפעס א מעמד ומצב וואס מען דארף זיין, דער ענין איז די מצוה אליין, דאס איז די תכלית, נישט אז די מצוה איז אז ער זאל האבן די ציור פון א פרומע איד, ער דארף זיין א פרומע איד ווייל נאר אזוי וועט ער טאקע פארפאלגן אלע מצוות, עס איז נישט אבער אז מען טוט מצוות כדי צו זיין א פרומע איד. מענטשן מיינען אזוי, מענטשן מיינען אז דער ענין איז איך זאל זיין א גדר פאר א פרומע איד. מילא, אז היכי תמצא דארף איך טון מצוות. ווייס נישט אויב א מענטש וועט עס אויסזאגן בפה, אבער אסאך מענטשן טראכטן אזוי בעצם. מען דארף האבן מצוות אלס א אמצעי צו זיין א פרומע איד. דער אמת איז פונקט פארקערט. מען דארף זיין א פרומע איד. מען דארף זיין. א נישט א מענטש וואס איז נישט פרום, האט ער נישט קבלת עול, האט ער נישט גענוג, ער איז נישט ער איז נישט מגדיר זיינע חושים, זיינע עניינים, איז ער עס וועט אויסקומען אז ער וועט חס ושלום טון א עבירה, אדער ער וועט נישט מקיים זיין א מצוה. דארף מען טאקע זיך ארבעטן צו זיין זייער א פרומע איד אליבא דעם וואס איז פרום מיר האבן יראת שמים צו מאכן זיכער צו מקיים זיין אלע תרי"ג מצוות אבער דער תכלית איז די מצוות נישט צו זיין א פרומע איד זיך קען עס וואס וואס זאגט ער? נאר כ'האב נישט געזאגט אז מעשה המצוה איז העכער ווי א מעשה מיט אהבה ויראה נישט דאס האט מען געזאגט מ'האט געזאגט אז מעשה המצוה אליין איז העכער ווי אהבה ויראה. יא? ווייל אהבה ויראה איז אלץ די מענטש'ס געפיל צו דער אייבערשטער. דאס איז דער אייבערשטער'ס רצון. יא, יא. ס'איז אזוי ווי, אזוי ווי די ענין וואס וואס מ'האט געלערנט יעצט וועגן חכמה, יא. על דרך זה. יא. אקעי. דאס איז די הגהה. לאמיר גיין אביסל ווייטער, לערנען די פנים אביסל ווייטער. אזוי מ'האט גערעדט לעצטע וואך, דאס אלץ וואס מ'האט מסביר געווען, איז אלץ געווען א הסבר אויף. פארוואס ס'טויגט נישט די נשמה אליין אלס שמן, דאס הייסט די געפילן פון די נשמה אלס שמן להשראת השכינה, מ'דארף האבן תורה ומצוות. אבער דאס איז נאכנישט מסביר די לשון פון די ינוקא ובדאים טבין, ובדאים טבין מיינט מעשה המצוות. א מעשה, לייגן תפילין, עסן מצה. וואס עפעס א מענטש לערנט, א מענטש לערנט תורה, לערנט ער אויך דער אייבערשטער'ס חכמה, אן הסתר פנים. אבער א מענטש אנדערע מצוות, ער דאווענט, ער דארף, ס'דארף זיין דווקא א מצוה פון מעשה דווקא? וואס איז דער, וואס איז, וואס איז דער אויפטו פון מעשה המצוות? דאס האבן נאכנישט מסביר. די גאנצע הסבר וואס מ'האט געגעבן איז נאר פארוואס ס'דארף זיין א מצוה דווקא, אדער א תורה, לימוד התורה. און ס'איז נישט גענוג די געפיל פון די נשמה. וואס איז דווקא מצוות מעשיות? דא הייבט זיך אן די ביאור. אקעי, זאגט ער אזוי, הנה, כשהאדם עוסק בתורה, אזי נשמתו שהיא נפשו האלוקית, א מענטש האט דאך צוויי נפשות, נפש אלוקית און נפש הבהמית. אזוי ווי מיר האבן געלערנט פריער, פרק כ"ח, און די פריערדיגע פרקים, פרק כ"ח האט ער געזאגט זייער קלאר, אז כל הרהורי תורה, איך האב די לשון דארט, זאגט ער, זאגט כל הרהורי תורה ויראת שמים קומען מנפש אלוקית, כל מילי דעלמא נפש הבהמית. יעדע מאל וואס א מענטש טראכט א עפעס א ווארט תורה, רעדט א ווארט תורה, רעדט א ווארט וועגן יראת שמים, אלץ דאס קומט פון נפש אלוקית, כאילו די נפש אלוקית טוט זיך אן אין א מענטש, די גוף אליין קען דאך נישט רעדן, קען דאך נישט טראכטן, א טויטע גוף לאחר 120 טוט ער גארנישט, עס דארף זיך זיין א נפש וואס טוט די פעולה. וועלכע נפש טוט די פעולה? יעדע מאל וואס איז תורה און יראת שמים, תורה און מצוות, דאס פון נפש אלוקית. יעדע מאל וואס איז סתם מילי דעלמא, נישט נאר א עבירה, מילי דעלמא, דאס פון די נפש הבהמית. איז בשעת וואס א מענטש לערנט תורה, וואס תורה איז דאך א מצוה וואס מען טוט מיט מחשבה און דיבור, יא? ס'איז דאך על פי הלכה דארף מען דאך רעדן תורה, נישט נאר נאר אויב ס'וועט שטערן די עיון איז דא א היתר נישט צו רעדן בפה, אבער אזוי בכלל דארף מען רעדן ב ב ולמדתם לערנט מען אז מען דארף דארף עס טון דווקא בפה. איז איז ווען א מענטש עוסק בתורה, איז וועלכע נפש טוט דאך דער פעולה? נפש אלוקית. און וועלכע מער ספעציפיש וועלכע חלק פון די נפש אלוקית? עם שני לבושיה הפנימיים לבדה. נישט די כח המעשה פון די נפש האט דאך שני דריי לבושים, יא? מיר האבן גערעדט דריי לבושים. מחשבה דיבור און מעשה. מחשבה און דיבור ווערן זיך ווערן אנגערופן די לבושים הפנימיים. וואס איז לבושים הפנימיים? מ'זעט דאך ביי מוחש ביי א מענטש ווען ער טראכט מחשבות, דאס איז זיינע זיינע אינערליכע געפילן און זיינע אינערליכע פארשטאנד, זיינע אינערליכע זיין טיפע פארשטאנד, דאס קען ער ארויסברענגען אין כח המחשבה. דיבור אויכעט, עס איז נישט ממש אזוי פנימיות'דיג ווי מחשבה, אבער בשעת א מענטש רעדט, נפשו יצא בדברו, קען מען הערן אביסל זיין ווי ער פילט, ווי ער, בשעת א מענטש טוט א מעשה, ער קען בויען א טיש, גיין, קיינער וועט נישט וויסן בכלל אז ער האט עס געבויט. שטייט אז די מגיד האט אמאל, די מגיד האט געקענט זען די כח הפועל בנפעל. האט ער אמאל געזען, ער האט געזאגט אויף א געוויסע כלי אז דאס האט געבויט א סומא בעין אחת. נישט ווייל די כלי איז נישט געמאכט געווארן גוט, ס'איז געמאכט געווארן זייער גוט, אבער דער מגיד האט געקענט זען אז דאס האט געבויט א סומא בעין אחת. אבער סתם א מענטש קען דאך נישט זען בשעת וואס א וואס אן אנדערע מענטש טוט עפעס א פעולה, קען נישט זען בכלל דער רושם פון יענעם מענטש בכלל. סאו כח המעשה איז א לבוש חיצוני. איז די לבושים פון מחשבה דיבור ווערן אנגערופן לבושים הפנימיים. און נאר די נפש אלוקית, און אין די נפש אלוקית גופא, נאר די צוויי לבושים הפנימיים, זענען עוסק אין די מצוה פון תלמוד תורה. ריכטיג? יא? נאר מחשבה און דיבור. אקעי. שהם כח הדיבור ומחשבה. איז ממילא ווערן זיי נכללות באור אין סוף ברוך הוא ומיוחדות בו ביחוד גמור. די נפש נשמה אליין, מיט די גאנצע הייליגקייט פון די נשמה, איז דאך נישט נכלל ביחוד גמור אין דער אייבערשטער ווי מען האט גערעדט פריער, אפילו נשמת צדיק גמור העובד את השם ביראה באהבה בתענוגים האט דאך נישט יחוד גמור מיט דער אייבערשטער ווייל עס איז דאך פארט א א זיין ס'איז זיין געפיל צו דער אייבערשטער, דאס האט מען גערעדט לעצטע וואך, דאס איז געווען די גאנצע נקודה. אבער בשעת וואס די נשמה אבער לערנט תורה, יעצט לערנט ער די אייבערשטער'ס חכמה, יעצט שיינט אלוקות אן הסתר פנים, איז ווערט די נשמה מיט די צוויי לבושים הפנימיים דיבור ומחשבה נכללות ביחוד גמור מיט דער אייבערשטער. און דאס והיא השראת השכינה על נפשו האלוקית, דאס איז אויך א ענין פון השראת השכינה, קען נישט זאגן אז דאס איז נישט השראת השכינה, אבער וואס פאר א השראת השכינה? אויף די נפש האלוקית. און דאס וואס שטייט כמאמר רז"ל שאפילו אחד יושב יושב ועוסק בתורה שכינה עמו, דאס איז די טייטש אין די חז"ל וואס זאגן אז ווען מען לערנט תורה שכינה עמו, איז דא השראת השכינה, אבער וואס פאר א השראת השכינה? אויף די נפש האלוקית. אבער דער זוהר די ינוקא האט דאך גערעדט וועגן דער שכינה וואס איז שורה אויף די גוף פון דער מענטש. גערופן די גוף הפתילה און געזאגט אז די שכינה שורה על ראשו, אויף די קאפ פון א מענטש, אויף די גוף פון א מענטש. דאס טוט זיך נישט אויף דורך די ענין פון לימוד התורה. אבער די השראת השכינה איז נאר אין די נפש האלוקית. איז אך כדי להמשיך אור והארת השכינה גם על גופו ונפשו הבהמית, שהיא החיונית, נפש הבהמית רופט מען אן דערויף נפש חיונית ווייל דאס ווייל זי גיט חיות צו דער גוף, המלובשת בגופו ממש, צריך לקיים מצוות מעשיות. הנעשית על ידי הגוף ממש. דארף ער טון א מצוה מעשית וואס ווערט אנגעטון דורך די גוף. ווען ער טוט א מעשה טוט מען דאך דורך די גוף. ס'איז אזוי, ווען מען פארשטייט א ענין, קען דאך זיין אז מען פארשטייט עס אויכעט דורך די מח הגשמי. אבער די מח הגשמי, אזוי איז ווייניג וואס ער גייט זאגן. ס'איז אזוי. בכלל, מ'וועט רעדן א נשמה, אפילו די נפש החיונית, איז דאך זייער ווייט פון די גוף. ס'איז דאך א ענין רוחני. ענין רוחני איז דאך ווייט פון א ענין גשמי. איז ווי אזוי באלעבט די נשמה, די נפש, מאכט דער גוף א לעבעדיגער גוף. זאגט מען אין די ברכה זאגט מען יעדע טאג, רופא חולי מפליא לעשות. דער רמ"א זאגט, מפליא לעשות מיינט, קישור הנפש עם הגוף. ער רעדט אפילו וועגן נפש החיונית, נישט דווקא נפש אלוקית. דאס אז א רוחניות'דיגע זאך זאל האבן א חיבור מיט א גוף גשמי, דאס איז א כח המפליא לעשות. אקעי. איז על דרך זה ווען מ'וועט רעדן למשל די ענין פון שכל, א נפש אלוקית פארשטייט א ענין אין שכל, נו, דער מח הגשמי פארשטייט עס. אבער דאס איז מצד די כח המפליא לעשות, פונקט אזוי ווי דו וועסט זאגן, דער אייבערשטער האט געמאכט, אויפגעטון א ענין, אז וואו די נפש זאל נישט זיין, אפילו אין א גוף גשמי, זאל יעדער זאך, ארט וואו די נפש איז, זאל ווערן א לעבעדיגער. כאטש אז בעצם איז נישטא קיין שייכות צווישן זיי. אייבערשטער האט געמאכט אז אזוי זאל זיין. איז אזוי אויכעט, בשעת א מענטש פארשטייט א ענין, ווייל זיי האט דאך די נשמה זיך יעצט אנגעטון אין די גוף, די גוף הגשמי, פארשטייט דער מח הגשמי די ענין וואס ער לערנט. בשעת אבער וואס א מענטש טוט א פעולה גשמית, דא איז דא אן אנדערע מעשה. דא, ווער טוט די פעולה? שכל, די נשמה פארשטייט, די נפש פארשטייט. אפילו שכל גשמי, נפש החיונית פארשטייט. פארשטייט דורך דעם מח. א פעולה, איך רוק, איך רוק א טיש. ווער רוקט די טיש? מיין נפש רוקט די טיש? מיין הענט רוקן די טיש, יא? איך לייג תפילין. ווער מאכט, ווער מאכט, ווער לייגט די תפילין? מיין נשמה לייגט די תפילין. מיין גוף לייגט דאך די תפילין. איז דאס א פעולה וואס ווערט דארף געטאן געווערן דורך די גוף. געטאן געווערן דורך די גוף, דאס איז דא א גרויסע פראבלעם. די נפש האלוקית האט דאך נישט קיין מחותן מיט די גוף, ער טוט דאך נישט זאכן צוזאמען מיט די גוף. להבדיל, טרען אז אפילו אין גשמיות, א מענטש פארשטייט למשל, פארשטייט על פי שכל אז דער טיש דארף נישט ליגן דא, דארף ליגן דארט, וועט דער טיש זיך רוקן? ניין, פארוואס נישט? ווייל דער טיש הערט נישט שכל. אז מען שטופט די טיש וועט דער טיש זיך שטופן. פארוואס? שכל האט נישט קיין מחותן מיט די ענין פון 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 א טיש. אז מען שטופט עס, א שטופ איז א מחותן מיט א טיש. אזוי אויכעט, זאגן, א מענטש דארף טון א פעולה. נפש החיונית, פיין, נפש החיונית קען זיין א שותף מיט די גוף. ס'דא עפעס א קירבה דא. נפש החיונית כל עניינו איז צו געבן חיות פאר די גוף. מילא ווען ער טוט עפעס א ענין, קען ער טון צוזאמען מיט די גוף. מען דארף שטופן עפעס, און מען דארף רוקן עפעס. נפש אלוקית איז דאך כל עניינו נאר דביקות מיט דער אייבערשטער רוחניות, עס האט נישט קיין שייכות מיט די גוף. איז קען ער נישט טון א פעולה צוזאמען מיט די גוף. ווי אזוי טוט ער עס יא? ס'דא א ממוצע, נפש החיונית. נפש אלוקית טוט זיך אן אין די נפש החיונית. נפש החיונית סוף כל סוף, אפילו אז ס'איז זייער ווייט פון נפש אלוקית איז אויך עפעס א רוחניות'דיגע זאך, א נפש. קען די נפש אלוקית זיך אנטון אין אים, אין איר. דורך דעם וואס נפש אלוקית טוט זיך אן אין נפש החיונית, קען די נפש החיונית טון עפעס צוזאמען מיט דער גוף. איז ממילא בשעת וואס מ'טוט א מעשה, איז נישט נאר די נפש אלוקית טוט עס. ערשטנס, וועלכע כח אין נפש אלוקית טוט עס? לבוש המעשה. אבער לבוש המעשה אליין קען עס נישט טון, לבוש המעשה פון נפש אלוקית, דארף ער נוצן די כח פון די נפש החיונית. קומט דאך אויס אז אויכעט די נפש החיונית ווערט דאך אויכעט נכלל און בטל צו די אייבערשטער בשעת וואס מען טוט א מעשה. יא. מ'וועט רעדן נעקסטע מאל מער בפרט, זאל מען ליינען די שורות. ער זאגט, כדי להמשיך אור והארת השכינה גם על גוף ונפש הבהמית שהיא החיונית המלובשת בגופו ממש צריך לקיים מצוות מעשיות הנעשה על ידי הגוף ממש אז כח הגוף ממש שבעשייה זו נכלל באור השם ורצונו מיוחד בו ביחוד גמור. וואס מיינט ער ביי כח הגוף ממש מיינט ער בלבוש השלישי של הנפש אלוקית, לבוש המעשה, וואס ויעמאלט אזי גם כח הנפש החיונית שבגופו ממש שבקליפת נוגה נתהפך מרע לטוב ונכלל ממש בקדושה כנפש אלוקית ממש, נישט נאר די נפש אלוקית ווערט נכלל אין קדושה אין די שכינה, נאר דער כח הנפש הבהמית אויכעט ווערט נכלל אין די שכינה. פארוואס? מאחר שהיא היא הפועל ועושה מעשה המצוה, שבלעדיו לא היתה נפש אלוקית פועלת בגוף כלל, כי היא רוחנית והגוף גשמי וחומרי, והממוצע ביניהם הוא נפש החיונית הבהמית המלובשת בדם האדם שבליבו וכל הגוף. איז ממילא דווקא דורך א מצוה מעשית טוט מען אויף אז נפש החיונית זאל אויכעט האבן א אתהפכא לטובה, און זאל ווערן נכלל אין די שכינה און זאל ווערן בטל במציאות ממש. מ'וועט רעדן שפעטער ווי אזוי דאס טוט אויף אויף די גאנצע גוף אויכעט. וואס מיינסטו? ערשטנס איז לבוש המעשה פון נפש אלוקית, נאך א זאך א נפש החיונית, יא. דאס איז די חילוק. סאו די חילוק צווישן. וואו? ביי א מצוה מעשית? וואס מחשבה און דיבור? די כוונת המצוה טוט זיך אויף. אבער די מעשה המצוה אליין איז פון די כח המעשה. כוונת המצוה איז נישט די מצוה אליין. ס'איז אפשר א פרט לעיקרא. וואס? פארוואס? נאר פון נפש אלקית יא, פון כח המעשה פון נפש אלקית יא, דאס יא. אבער נישט לבוש. וואס? אה, די נפ, די כח המעשה פון נפש אלקית ווערט יא נכלל אין קדושה. איז נאכאמאל, ווען מ'טוט וואס הייסט אלע דריי? נו. ס'איז דא די גוף, די כח הנפש החיונית און די כח המעשה פון נפש אלקית. די דריי מיינט איר? יא, דאס יא. נישט מחשבה דיבור פון נפש אלקית. נישט דאס. אקעי, מען דארף לערנען נאך מער בפרטיות די פרק, ער רעדט ווייטער דער ענין. נאר די עקימת שפתיים שבזה, אבער נישט די ענין הדיבור שבזה. עקימת שפתיים איז ווייטער מעשה. דאס וועט מען לערנען שפעטער, וואס? וואס האסטו מחשבה דיבור? וואס? נו, מילא וואס? מילא וואס? וואס זאגט ער? די כח הנפש, פארוואס מחשבה? די נפש אלקית האט דריי לבושים. מחשבה, דיבור און מעשה. וועלכע לבוש פון די נפש אלקית וועט. יא, אבער, יא, נו, מילא וואס? יא, פארוואס נישט? אה, מיינסט בכלל ביי א אידן קען ער בכלל נישט ארבעטען? אה, דאס איז מער, אקעי, דאס איז מער א כללית'דיגע זאך, אבער מ'רעדט דא בפרטיות. אין א געוויסע זין, יעדע זאך וואס א מענטש טוט שלעפט ער די גאנצע נפש אלוקית, אבער אבער ווער טוט טאקע די מעשה דא? פארשטייט? ווער טוט טאקע די מעשה? נאר די כח המעשה פון נפש אלוקית, מיט די כח המעשה פון נפש החיונית, יא? צוזאמען מיט די גוף. אקעי, מ'וועט רעדן בעזרת השם, מ'וועט ממשיך זיין, מ'וועט מפרט זיין נאך מער דער ענין פון ווי אזוי מ'טוט אויף א השראת השכינה אויף די גוף דורך דעם.